Khulumbaikha takhuk tei bukhuk song tei lamsogo ani o channel o. Chwng tini kwtal job notification tei nailainai. Obo wngkha Rural Development Department ni hoite. Norok o website o thangwi naina muchungkha hwnkhe type khaidi rural.tripura.gov.in. Thangmani pore just norok right side digo kaisa option tongo notification. Obo wngkha regarding recruitment to the post of junior mechanic in the Rural Development Department. Chwng obono click khainai notification nainani bagwi. O notification okhorkha 23rd June 2021 o. Chwng direct nangkukmani abo nailainai. Name of the post, post ni bumung wngkha junior mechanic, tai oro total vacancy tongnai 154 plus, tai oboni o job ni classification wngkha Group C, non gazetted. Tai oboni salary scale pay wngnai PB2 pay band scale, starting 5700 to 24,000. Tei as per the government rules 2018 follow khai borok, je level 6 of Tripura State Pay Matrix ni. Tai o job wngkha 100% by direct recruitment khaijaknai through competitive examination tei je borok kwtal, je sorkar rok kaisa borok recruitment ni kwtal policy swnamkha 2018 o 29 October, borok jotono examination naino o job ni bagwi borok twlangnai. O jaga swikha je written examination wngnai 85 marks ni, tai interview wngnai 15 marks ni. Do, tai syllabus rijak tongo, chwng nailainai amo bo. Tai o job ni bagwi apply khaina hwnkhe minimum age wng nangnai 18, tai maximum wngkha 40 years. Tai chini ST rokni bagwi to 5 years relaxation tongo, that means maximum 45 years jora rimano o job ni bagwi. Tai qualification nangnai technical qualification, tai 2 years certificate course tong nangnai, field wngkha fitter, motor mechanic, tai diesel mechanic. Do, tai 10 class examination with science and mathematics tok to tongnai no. Tai o jaga swijak je jodi Kokborok tai Bengali knowledge jodi mankha hwnkhe to belai no preferable nongno teibo rwjaknai. Tai chwng omorok to swk naina thangya, joto not applicable. Acha, period of probation wngkha 2 years tongnai, nongno 2 bosorni bagwi borok probation period tongnai. O job wngkha bongni syllabus for junior mechanic. Thaising ang saka 85% wngkha norok swijaknai manai, tai 15% wngkha nongno interview najaknai. Tai o jaga syllabus jak tongo, 65 marks ni nongni technical tai practical knowledge tong nangnai, nongni je subject je norok fitter tai mechanic, diesel mechanic ni tei. Oto swijak je identification of tools and their uses, measuring and marking by various tools. Nongni je mechanic ni je manwi rokno twi norok knowledge tong nangnai, aborokno bahai khe suna nang, bahai khe mark khaina nang, aborokno twi norok knowledge tong nangnai, tai bongni a manwi twi rok, tei drilling khainai rok, soldering, welding of metals, abono twi rok norok knowledge tong nangnai. Abono twi no oro joto rwjak tongo, norok topic wise pori di. Porikha hwnkhe no kha khaio jotono exam rogo phai phiya no. Tai tongo oro je pipes, pipe fitting, cleaning of fitted pipes, aborok twi rok no knowledge narwk di. Tai norok testing and repairing of machine ni twi, overhauling of engines, motor, aborokno twi kisa knowledge narwk di. Kha khaio norok nongni jephuru norok 2 years ni course khaikha ITI o phano, Aphuru rogo o topic no twi hai teibo norok porikha saimano kha khaio. Tai 65 wngkha noni technical knowledge twi, tai 20 marks wngkha general knowledge, tai history of chini Tripura ni twi. Like oro swikha formation Tripura state, tai merger to the Indian Union and category of state. Chini Tripura bahai khe kwtal khe formation wngkha, tai bahai khe India bai add wngkha. Agi to Tripura India bai borok alka tongma se. Tripura agi alka tongma se India bai. Amono buphuru bahai khe India bai add wngkha, bahai khe merger agreement wngkha. Abono tirok norok ma porinai. Tai political history of Tripura ni twi ma porinai. Norok political ni twi kisa ma nainai, tai je chini raja rokni mung rok tei bongni rules borok tamo tamo khailangkha, tai chief minister rokni twi naidi agi sabo chief minister chalangkha, puila sabo chief minister wngkha, tei government rokni twi rok tamo tamo rules tong government rogo, tei chini culture tamo rok abono twi naidi basic knowledge no norok porina nangnai kha khaio. Total 100 marks. Aswkno takhuk tei bukhuk song, orono to tei kunu alka to rijak kwrwi. Belai kheno hambai takhuk tei bukhuk song aswk jora twi ang bai kwrwngwi tongma bagwi. Tei kha khaio jara fitter, diesel mechanic khai tongnairokni bagwi belai kheno nangnai o job notification. Norok nokni friends ba nokni sinijak borokno share khaidi, jate borok apply khai borok manthung. Nini through twi jodi borok information manwi jodi borok job mankha hwnkhe ba belai kheno kaham samung hwnwi mano, hai diba? Khulumbai kha takhuk tei bukhuk song, tini bagwi aswkno hambai.